Саҥа үүммүт үтүө сарсыарданан, саҥа күн сарыалынан күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр кыһыҥҥы элбэҕирэн эрэр саҥа күн үүммүтүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан бу студияҕа тиийэн кэллибит биһиги Айта Константинова уонна Петр Кулаковскай бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ көрсөбүт. Бүгүн аам-даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Отон саҥа дьылбытыгар диэри номнуо 12 Ону хаалбыт баара суоҕа дьэ бу хаалбыт 12 күнү устата эһиги туруоруммут ааһан эрэр сылга сылгытын соруккутун дьэ күнү доҕоттор ситиһэ сатааҥ үлэ кэмигэр үлэ үгэнигэр киһи элбэҕи ситиһэр кыайар хотор буолар. Онотон биһиги иһитиннэриилээхпит иккис күнүн Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын бу сыл ахсынньы 19 күннээҕи бирикээһигэр олоҕуран салгын температурата бүгүн сарсыарда 6 чааска Төрдөн алта тымныы буолбутунан сибээстээн Дьокуускай куорат уонна ону таһынааҕы оскуолаларга бастакылартан бэһис класстарга диэри үөрэх көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт. Онон бэһистэн үһэ класстаах төрөппүттэрдээх төрөппүттэр эһиги күндү көрөөччүлэр оҕолоргутун эмиэ болҕомтолоохтук көрүҥ, истиҥ, сылаастык таҥыннара сылдьын диэн сүбэлиэтибит. Кыаллар былаанаттан оскуолаларга тиийиэхтээх диэри диэри тэҥҥэ атааран тириэрдэн биэриҥ. Чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ, ыалдьымаҥ, салгыы күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 4-4, 4-6 градус тымныы, күнүһүн 39, 4-2. Илин эҥэргэ 4-5, 5, күнүһүн 4-1, 4-4. Соҕуруу улуустарга 33, 36 градус тымныы, күнүһүн 29, 30. Бүлүү бөлөх улуустарга 36, 4-5, күнүһүн 33, 4-2. Өлүөнэ алын тардыытынан 4-5, 4-8 градус тымныы, күнүһүн 4-2, 4-3. Арҕаа улуустарга 33, 36, күнүһүн 29, 34. Халыман дигир улуустарга 36, 52 градус тымныы, күнүһүн 30, 4-9. Дьааҥыга 4-1, 5 градус тымныы, күнүһүн 38, 4-8. Хотугулуу арҕаа улуустарга 32, 4 градус тымныы, күнүһүн 24, 38 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4-6 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 39, 4-1 градус тымныы буолуоҕа. Өссө түгэл манна киһитин эриэллээхпит ол курдук республика Ил Дархана өрөбүл күнү ахсынньы сүүрбэ ахсыс күнүттэн ахсынньы 31 күнүгэр көһөрөн биэрдэ. Ол туһунан ыйаахха илии баттаата. Уоннаттан Твиттеригэр Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин бу курдук сонунун үллэстэр. Онон өрөбүл Саха сирин бюджетиттэн үбүлэнэр тэрилтэлэргэ, тэриллиилэргэ буоларын туһунан бэлиэтэнэр. Салгыы республика сүрүн сонуннар тахсаллар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Саха сирин олохтоохторун көрдөһүүлэринэн Ил Дархан Айсен Николаев ахсынньы 31 күнүн өрөбүл күнүнэн биллэрэр туһунан ыйаахха илии баттаата. Онон республика бюджетыттан хамнастанан олорор тэрилтэлэр оптуорунньукка ахсынньы 31 күнүгэр өрүөхтэрэ. Оттон ахсынньы сүрбэһис күнүттэн кэккэ рестораннар, баардар уонна кафелар Саҥа дьыл иннинээҕи уонна бырааһынньыктааҕы режимҥэ көһөллөр. Ол быһыытынан депозит, банкет уонна миэстэни эрдэттэн уурдарар тиһик киирэр. Сороҕор бырааһынньыктааҕы программалары артыыстар саҕалыыллар, итиэннэ менюлара эмиэ биллэ уларыйыаҕа. Маны тэҥэ фейс уонна дресс-хонтуруол олохтонор, ол эбэтэр общественнай сиргэ кэлбит киһи таҥаһа-саба уонна онно дьүөрэлии буолуохтаах. Специалистар бэлиэтииллэринэн тустаах тэрилтэлэр итиниэхэ сөптөөх быраабыланы бэйэлэрэ оҥороллор. Ол эрээри туһанааччы бырааба кэһиллиэ суохтаах. Роспотребнадзор иһитиннэрэринэн бүгүҥҥү күн туругунан Дьокуускайга куорунан ыалдьыы хүрбэ тоҕус түбэлтэтэ бэлиэтэннэ. Тиһигэр уон сэттэтигэр диэри хаастаах түөрт оҕо. Бу ыалдьыбыт дьонтон улахан аҥара куору тары быһыы ылбатаҕа быһаарылынна. Исписэлиистэр этэллэринэн, куортан эрдэттэн харыстанар ньыма иммунизация буолар. Маныаха хайаан да быһыы ылар ирдэнэр. Билигин киин куорат медицина тэрилтэлэрэ кэмигэр вакцина ылбатах оҕолорго олорор миэстэлэринэн поликлиникаларга уонна оскуолаларга прививка туруорар үлэни ыыталлар. Итиннэ нэһилиэнньэни элбэх киһи мустар сиригэр сылдьартан туттунарга ыҥырар. Нерюнгри районугар баар Инаглинскайдааҕы хайа байытар комплексы тутуу бырайыага бастыҥынан ааттанна. Ол курдук Уһук Илини сайыннарыыга экономика өттүнэн ордук көдьүүстээх бырайыактар рейтиннэрин түмүгэ билиннэ. Куоталаһыыны дойду экономическай сайдыыга министерствотын тас атыыга бүтүн Россиятааҕы академиятын экспердэрэ оҥордулар. Оттон Саха сиригэр оҥоһуллар чох кластера регионнааҕы баалабай бородуукта 252 миллиардтан тахса солкуобайынан үрдүүрүн хааччыйыаҕа. Маныаха 2028 сылга диэри хааһынаҕа 13 миллиард 200 миллион нолуоктан киириэҕэ итиэннэ 3 тыһыынчаттан ордук үлэ миэстэтэ тахсыаҕа. Инаглинскай хайа байытар комплексы Уһук Илини уонна Арктиканы сайыннарар фонда өйөбүлүнэн Колмар компания олоххо киллэрэр тутуу 2017 сылтан ыытыллар. Итиэннэ 2021 сыл бүтүүтэ бастакы уочарата түмүктэниэн сөп. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Бүлүү куорат Албан аат музейыгар өйдөөн-санаан ааһыаҕын төрүттэрбит үгэстэрин диэн ааттаах быыстапка турда. Манна сэрии кэмин оҕото, хоһоонньут Лукерия Николаева төрүттэрин мала-сала, кылтан, сиэлтэн, туостан оҥоһук эгэлгэтэ дьон көрүүтүгэр турда. Үөт көлүөнэ ийэбит аҕабыт уонна кини оҕолоро сиэннэрэ дьэ манна отон поколениеттан поколенияҕа баран огурдук илиилэригэр дьоҕурдаах оҕолор оттон бу выставкаларын туруордулар. Уонна отто бу мин хоһооннорбун туруорталаатым. Кэбээйи улууһун Сиэгэн күөл сиригэр өрөгөйдөөх айар киэһэ буолла. Аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар төрүт культураларын илдьэ сылдьар Ньургуһун оҕо образцовай үҥкүү ансаамбыла төрүттэммитэ 15 сылын бэлиэтээтэ. Ансамбыл араас таһымнаах фестиваллар, күрэхтэр кыайыылаахтара, дипломаннара 2011 сыллаахха культура сайдыытыгар кылаатын иһин оҕо образцовай үҥкүү ансамбыла үрдүк аатылары ситиспитэ. Салайааччынан Саха Республикатын культураҕа туйгуна Семен Старостин үлэлиир. Семен Николаевич культура эйгэтигэр олоҕун сүрбэ биэс сылын анаан үгүс фестиваллар, проектар автордара. Быйыл улуус бары хореографтарын түмэн общественнай түмсүү тэрийдэ. Онтон салайааччы эмиэ быйыл үйэ аҥардаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Аҕата бу культура эйгэтигэр сүбэ бэһис сылым быйыл буолан буол буолбут юбилейнай сыллар. Отон бу культура эйгэтигэр кэлбиппин мин олох кэмсиммэппин. Билигин педагог вот эбии үөрэхтээһин педагогунуу үлэлиһитим. Но иһин бир мин культураттан ханна да тэйбэппин диэн ис дууһам, сүрэҕим онно сытар диэммин. Бу 25 сыл иһин бир культурабыттан арахсыбаккабын, төрөөбүт дойдубун сайыннара туруом диэн сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьабын. Онон киэн туттабын. Бу чаастаах сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын, этэҥҥэ буолуҥ. Саҥа үүммүт үтүө сарсыарданан, саҥа күн сарыалынан күндү тапталлаах көрөөччүлэрбитигэр кыһыҥҥы элбэҕирэн эрэр саҥа күн үүммүтүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан бу студияҕа тиийэн кэллибит биһиги Айта Константинова уонна Петр Кулаковскай бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ көрсөбүт. Бүгүн аам-даам тымныылаах ахсынньы ыйбыт нэдиэлэбит күнэ чэбдик чэппиэр буолар. Отон саҥа дьылбытыгар диэри номнуо 12 хонук хаалбыт. Баара суоҕа дьэ бу хаалбыт 12 күнү устата эһиги туруоруммут ааһан эрэр сылга сылгытын соруккутун дьэ күнү доҕоттор ситиһэ сатааҥ үлэ кэмигэр үлэ үгэнигэр киһи элбэҕи ситиһэр кыайар-хотор буолар. Онотон биһиги иһитиннэриилээхпит иккис күнүн Дьокуускай куорат уокуругун дьаһалтатын үөрэххэ управлениетын бу сыл ахсынньы 19 күннээҕи бирикээһигэр олоҕуран салгын температурата бүгүн сарсыарда 6 чааска төрдөн 6 тымныы буолбутунан сибээстээн Дьокуускай куорат уонна ону таһын таһынааҕы оскуолаларга бастакылартан бэһис класстарга диэри үөрэх көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт. Онон бэһистэн үһэ кылаастаах төрөппүттэрдээх төрөппүттэр эһиги күндү көрөөччүлэр оҕолоргутун эмиэ болҕомтолоохтук көрүҥ, истиҥ, сылаастык таҥыннара сылдьын диэн сүбэлиэтибит. Кыаллар былаанаттан оскуолаларга тиийиэхтээх диэри диэри тэҥҥэ атааран тириэрдэн биэриҥ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Россия юристарын ассоциациятын Саха сиринээҕи салаатын председателэ, биһи бэркэ диэн билэр киһибит Александр Николаевич Ким-Киммен үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ахсынньы 19 сүрбэһис күннэригэр бу республика үһүс төгүлүн ыытыллар юристар съезтэрэ буолар эбит. Бу ааспыт съезтэри кытта тэннэн көрөр буоллахха быйыл хайдах быһыылаахтык буолуоҕай, ханна буолуоҕай? Оттон этиэм этэ бастакы съезд биһиэхэ 2013 сылга буолбута. Оччолорго Егор Афанасьевич Борисов президент быһыытынан өйөөн онно биһиги дьэ бу юристар социальнай эппиэтинэстэрин хайдах үрдэтэбит диэн темаҕа дьүүллэспиппит. Икки съезпит 2016 сыллаахха буолбута. Онно биһиги дьэ бу юридическай үөрэхтээһин качествота хайдах тупсуохтааҕын туһунан кэпсэппиппит. Тоҕо диэтэххэ, бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ юристарбыт компетенциялара үрдүк буоларыгар, билиилэрэ халыҥ буоларыгар дьолуохтаахпыт. Оттон бу үһүс сийиэһи ыйытар буоллаххытына, этиэм этэ, үһүс сийиэс сүрүн сыала-соруга диэн биһи билигин цифровой экономикаҕа киирэн эрэбит. Оччотугар буоллаҕына, билиҥҥи саҥа технологияны туһанаммыт юрист профессията сорох-сорох компетенциялара уларыйыахтарын син. Тоҕо диэтэххэ, билигин биир клигинэн услуганы ылыахпын син, ханнык эрэ ыйытыкка хоруй ылыахпын син. Ол иһин биһиги дьэ бу информационнай үйэҕэ юрист хайдах буолуохтааҕын туһунан кэпсэтиэхпит. Иккиһинэн этиэм этэ, бу биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтин бу Ил Түмэҥҥэ этиитигэр бу 2 сүүрбэ сылы патриотизм сылынан анаата. Ол иһин биһиги биллэн турар урукку өттүгэр үлэлээбит дьоммутун сэргэбитин саныахтаахпыт. Ол курдук биһиэхэ юридическай үрдүк үөрэхтээһин кыһатын саҕалаабыт киһибит, юридическай наука доктора, профессор, аан дойду, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, бойобуой орденнар кавалерда Михаил Михайлович Федоров аатын тула түмсүөхпүт. Ол быһыытынан отто биһиги өссө норуот эстафетатын тэрийэр курдук бу кыайыылаахтарга сүгүрүү диэни тэрийиэхпитин баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, бу юристар дьону иитиигэ, эдэр ыччаты иитиигэ олус күүскэ кыттыахтарын наада. Тоҕо диэтэххэ, эдэр ыччаппыт быраабы кытта чугас буолуон наада, быраабы билиэн наада. Онон бу бастакы икки съезтэр тустарынан биһиги бу съезд бүттэҕин аайы маннык кинигэлэри таһаартыыбыт. Онно барыта сүүмэрдэнэн, хаартыскалар, докладтар, дьон этиилэрэ барыта киирэр. Быйылгы съезпит буолла дьэ бу юридическай холбоһукпут бу 25 сылыгар ананар. Ол иһин бу манна буклеппытыгар бу биһигини кытта үлэлэспит дьоммут хаартыскалара иһин барыта ыйыллан тураллар. Оттон бу съезд иһинэн дьэ стратегическай ханнык туох ханнык задачалар көрүллэллэрий? Сыал-сорук. Ото сыал-сорук диэн эппитин курдук ити биирэ киһинэн буоллаҕына бу бэҕэһээ Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка международнай научно-практическай конференция буолан ааста. Онно дьэ бу гражданскай кодекспыт олоххо киириитин туһунан алдьархайдаах үчүгэй дириҥ кэпсэтии буолла. Онно омуктар, ол быыһыгар французтар кэлэннэр дакылааттаатылар. Тоҕо диэтэххэ биһи билэбит Бонапарт Наполеон өссө 1801 сыллаахха Францияҕа кодекс бэлэхтээбитин киэҥ туттар этэ. Бу түөрдүн кыайым буолбакка бу Франция гражданскай кодексы биэрбиппинэн киэҥ туттабын диэн этэр этэ. Онон буоллаҕына то биһиги секцияларынан үлэлэрбит олус киэҥ. Ол курдук быраап уонна эдэр ыччат диэн баар спортивнай быраап боппуруостара эһи билэҕит бу ВАДА уурааҕынан биһи Россия спортсменнарын туората сатыыллар. Онно то биллэн турар биһиги олорон биэриэ суохтаахпыт. Спортивнай быраабы сайыннарыыга күүскэ үлэлэһиэхпитин наада. Ол быһыытынан ити түгэни эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Дьэ буотан юристар холбоһуктара Саха сиригэр бэбиэс тылын туолар эбитти. Туһунан кэпсии түһүн хотто. Ото биһи холбоһукпут 1994 сыллаахха Дьокуускайга тэриллибитэ. Ол онно конференцияҕа альтернативнай төрүккэ миигин бэрэссэдээтинэн талбыттара. Онтон ылатта үлэлээн ханнан кэллибит. Биллэн турар биир сүрүн киэҥ туттуубут диэн буолар биһиги бу мин 1994 сыллаахха Саха государственнай университетыгар быраап кафедрын сэбиэдиссэйинэн анаммытым. Ол быһыытынан Михаил Михайлович Федоровы, Ольга Дмитриевна Максимованы кытта биһи бу юридическай үөрэхтээһин сайдыытын туһунан концепцияны суруйбуппут. Ол концепциябытын университет учуонай сэбиэтэ бигэргэппитэ. Ол чэрчитинэн 2 тыһыынча сыллаахха биһиэхэ бу университеппытыгар юридическай факультет тэриллибитэ. Эһи билэргэ курдук билигин юридическай факультет биир университет киэҥ туттар салаата буолар. Ону Петр Васильевич Гоголев салайан ыыппыта билигин Рум Румыч Ушницкай саҥа деканынан ананна. Бу Москваҕа өссө ыытыллыбыт эбит дии. Ассоциация ити туһунан кылгастык. Москваҕа то сэттис юристар съезтара буолла, но мин тыл эттим. Тыл этиибэр то биллэн турар бу саха сирэ аҥардастыы алмааһынан, ньиэбинэн эрэ буолбакка, бэйэтин дьонунан биллэр диэн. Ол быһыытынан информационнай технология инники иһиллэбит, Майтона, Индрайвер туһунан кэпсээтим. Онон онто итиннэ бартыгар юридическое сопровождение баар буолуохтаах диэн тоһоҕолоон бэлиэтээтим. Сөп, Александр Николаевич, бу үүнээри тура кэлбит сийиэс оттон үрдүк элбэх ситиһиилэри үчүгэй көрдөрүүнү аҕалла. Махтал. Ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күнүнэн. Үтүө сарсыарданан кылгас реклама тохтобул кэнниттэн биэрибитин салгыы ыытабыт. Оттон Айта дьэ ааһан эрэр сыл эйиэхэ тус байаҕар төһө ситиһиилэрдээҕий? Олус ситиһиилээх. Мин ол сыалбын-сорукпун хайатар даҕаны сыл саҥатыгар хуруйабын, оннун тугун ситиһэ сатыыбын. Онтон эн? Оттон миэнэ эмиэ оннук буолар, оттон киһи кырдьык сыл бастакы сыл саҥа сыл үүнэр түүнүгэр эбэтэр бастакы күнүгэр туруоруммут сыалын-соругун хайаан даҕаны ситиһэргэ дьулуһар. Оннуттан сыл түмүгэр туох туолбутун, улахан аҥара холобураттан туолар буоллаҕа дии. Туох туолбатаҕын эмиэ ырыҥалаан көрөҕүн, тоҕо туолбатаҕын көрөҕүн. Оттон дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги төһө эһиэхэ төһө ситиһиилээх сылааһын эрэр. Оттон биһиги куораппыт олохтоохторо, ыалдьыттара ыйытынньыкка билигин эппиэттиэхтэрэ көрөн ааһыаҕыҥ. Ахан эрэр сыл эһиэхэ туох үтүө өйдөбүлү хаалларда, туох ыраһанааҕыт туолла? Ну, үөрэххэ тутарсыбытым. Үчүгэй диэн. Онно сөбүлээбитим главное. Кыраки этэргэ дылы иппы арынаммын холобура үллэтэ сылдьабын. Онтон дойдубар тыа сиригэр. Ол иһин миэхэ холобура элбэх билиини, элбэх түбүктэри уонна ситиһиилээх үлэни биэрдэҕэ дьэ. Оҕолорум үчүгэйдик үөрэнэ сылдьаллар. Үлэбин уларыппытым. Папабын булбутум. Бүттэ. Оҕом подготовкаҕа барда, улаатан эрэр. Антон мин буолла ординатура киирбитим. Ол ситиһиим буолар диэн. Онно дьиэ кэргэн бүтэр кэргэним үөрэҕин бүтэрбитэ. Ол эмиэ улахан ситиһии. Ол иһин Былырыын былааннаммыппыт барыта туолла. Оннуттан саамай сүрүнэ диэн дьиэ кэргэн иһигэр били оҕолорум, кэргэним уонна чугас аймахтарым бары эмиэ бэйэлэрин санааларын туоларыгар төһүү күүс буолбуппуттан астынабын. Олус үтүө кырдьык хас биирдии тон киһи чугас дьоно ситиһиилэрэ, кинилэр доруобай сылдьаллара эмиэ ол эмиэ туспа ситиһии кэриэтэ болар. Оттон маҕаһыыннарга бу күн көрдөххө олус диэн элбэх дьон-сэргэ үмүөрүһэ мусталлар, тоҕуоруһа мусталлар диэххэ сөп дьэ бэлэх көрдөөһүнэ Билигин тоҕоостоон турар кэм буллаа дии. Онтон эн бэлэх ыллыҥ чугас дьоҥҥор? Илик чиэһинэ табын ыла иликтим. Эн ылын? Отон бу күннэргэ бу бүтэһик хаалбыт нэдиэлэҕэ оттон киһи онно сыал-сорук туруорунан сүүрэр-көтөр буллаҕа дии. Онтон кэлэр сюжеппытыгар дьэ көрүөххэйиҥ бу эһиэхэ бу маннык ыйытыыга сөптөөх буолуо дии Сөптөөх буолуо дии саныыбыт. Хайдах туох Саҥа бэлэҕи дьыллааҕы күүтүүлээх бырааһынньыктарбыт тигинээн кэллилэр, бука бары бэлэх көрдөөһүн сүпсүлгэнигэр сылдьабыт. Соторутааҕыта аҕай бириэмэ баар эбит буоллаҕына билигин бэрт кыра кэм хаалла. Онон эһиэхэ эрэ анаан Золотник ювелирнай хампаанньа көмүс оҥоһуктарга 70 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиини бэлэх быһыытынан уунар. Мин чугас дьоммор саҥа дьыллаах бэлэхтэри бу эрдэ маҕаһыыннары кэриэммин таларбын сөбүлүүбүн. Тоҕо диэтэххинэ, бу ахсынньы ый бүтүүтүгэр наһаа ажиотаж, суета бөҕө буолар, ол иһин эрдэлэр ордук үчүгэй дии саныыбын. Көмүс оҥоһук үгүс үйэлэр тухары өлбөөдүйбэт, кэмнэммэт күндү бэлэх быһыытынан биллэр. Өскөтүн тугу бэлэхтиэххитин билбэт, мунаарар буоллаххытына, үрүҥ, кыһыл көмүс оҥоһук бастыҥ бэлэх буолуоҕа. Бүгүн мин кэлэн турабын бу Куржалаҕа Золотник ювелирный салоҥҥа кэлэн турабын. Тоҕо золотник диир буоллаххытына, өрүү атыылаһааччыларын үөрдэллэр. Кыһыл көмүскэ хеттон бырыһын скидка буолла. Холобура мин чугас дьоммор элбэҕи ылыахпын сөп буоллаҕа дии. Холобур скидка түбэһэммин балтыларбар, эдьиийдэрбэр уонна кэргэммэр ону тэҥэ үрүҥ көмүс куомис бырыһын скидка буола турар. Холобура була мин бу золотник эми ыһыкка скидка түбэһэммин кэргэммэр бу илиҥкэ биһэр уонна бастыҥ албытым. Онтон билигин буоллаҕына эми скидкаттан түбэһэммин кэлиҥкэ биһэр ылыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ онтон саха далбар хотуна өрүү симэҕэ барта баар буолуохтаах диэммин. Маныаха араас күн талбыт симэх эгэлгэтэ, оҥоһук бастыҥа барыта Золотник ювелирнай хампаанньаҕа баар. Ыраата барбакка, бары салоннартан дьиэ кэргэн хас биирдии киһитигэр туһуламмыт күндү бэлэҕи булуоххутун сөп. Бу көрөр араҥас бэлиэлээх кыһыл көмүс оҥоһуктарга 70 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии. Холобура, бу 18 тыһыынчалаах ытарҕаны биэс аҥаар тыһыынчаҕа ылыаххытын сөп. Золотник ыал буолаары алаһа дьиэни тэринээри сылдьар дьоҥҥо анаан ханна да суох хатыламмат сахалыы моһуоннаах илии охсуһар биһилэхтэри атыыга таһаарда. Золотникка эһиги бэйэҕитигэр эбэтэр чугас дьоҥҥутугар кэрэ бэлэҕи удамыр сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Ол курдук кыһыл көмүскэ 70 бырыһыаҥҥа дылы, үрүҥ көмүскэ 15 бырыһыаҥҥа дылы чэпчэтиилэр көрүллэллэр. Саамай күүтүүлээх бырааһынньыкка бэлэх таларгытыгар биһиги үөрүүнү кытта көмөлөһүөхпүт. Кырдьык тааныттан Золотник маҕаһыын ситимнэригэр кэрэ бэлэх арааһа удамыр сыанаҕа тыга тахсыбыт, онон түгэни мүччү туппаккаҕыт бу күннэргэ уһаппакка кэҥэппэккэ баран бэлэх арааһын Золотник маҕаһыынтан ылыаххытын сөп эбит. Онтон биһиэхэ WhatsApp эҕэрдэ бөҕө көтөн кэлбит. Бу сарсыарда ону тапталлаах бырааппытын Төҥүлү олохтооҕун Баишев Антон Антонович Алтон сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ититик синник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Баҕарабыт дьолу-соргуну, үтүө доруобуйаны, Үлэҕэр ситиһиилэри, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олоҕу Дьокуускайтан Баишевтар, Находкиннар, Игнатьевтар. Бу эҕэрдэҕэ биһи эмиэ кыттыһабыт. Алтон саастан оттон кырдьыктаҕын дьоһун саас буолар буллаа дии. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баарабыт күндү көрөөччүлэр. Биһиги аҕас эфирбит нөҥүө бу курдук эһиги чугас дьоҥҥут өскөтүн төрөөбүт күннээх, үбүлүөйдээх буллахтарына өрөгөйдөөх күннэринэн эҕэрдэлээн эҕэрдэ ыытыаххытын сөп WhatsApp-пыт ситимин нөҥүө. Ону тэҥэ оттон биэрибит түмүгэр биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, билигин оттон республика үрдүнэн куор ыарыыта билиннэ. Онон оттон биһиги бу куор ыарыытын утары хайдах охсуһабыт, хайдах гынан прививка ылабытый, эрдэттэн сэрэтэр үлэлэри ыытабытый. Бу туһунан биһиэхэ тустаах быраас кэлэн бэйэтин санаатын этиэҕэ, онон күндү көрөөччүлэр сүбэни, аманы көтүтүмэҥ, биһиги доруобуйабыт бэйэбит илиибитигэр буолар. Ааҕас эфиргэ эһиги эрийэн кэлээриҥ. Тун 4-2 38 97 төлөпүөн нүөмэригэр. Оттон бүгүн биһиги тутатына иккис ыалдьыппытын үөрэ-көтө көрсүөҕүҥ ол курдук Арктика суолларын оҥоруу дьэ үлэтин хайдах баран иһэрий? Бу туһунан биһиэхэ Арктика суоллара тэрилтэ генеральнай директорын солбуйааччыта Николай Попов кэллэ. Николай, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Арктика суолларын оҥоруу кырдьык даҕаны оттон хоту улуустарга тыҥааһыннаан турар боппуруос буолла. Маны хайдах эһиги үлэлиигитий? Оннук. Билигин биһи тэрилтэбитигэр саамай үлэбит кэмэ. Билигин дьэ биһи биһи туох суоллары арыйыы туһун үлэ хахаар араастааһынын үлэтин ыыта сылдьабыт. Биһи бэйэбит тэрилтэбит туһунан кэпсиир буоллахпына, биһи бэйэбит 2015 сылаахха тэриллибиппит. Бу тэрилтэ тэриллэн 11 билигин 11 улууска, хотугу улуустарга, уонна Арктика улуустарыгар баарбыт. Филиал арыйаммыт үлэлии сылдьабыт. Уопсайа биһиэхэ 200-тэн тахса киһи үлэлиир. 160-тан тахса техникалаахпыт. Биһи бу тэрилтэ тэриллиитэ туга 2013 сыллаахха Индигир өрүскэ уу уох буолан груз тиийбэккэ хоту улуустарга техника тиийбэт уонна үлэһиттэр үлэһиттэр тиийбэттэрин иһин тэрилтэбит тэриллибитэ. Быйыл оттон бу кыһыҥҥы суол арыллааһына хайдах баран иһэрий? Быйыл күһүммүт сылаас баҕайы этэ. Хоту улуустарга эмиэ сылаас баҕайы этэ. Сэтинньи ыйга бу Аллараа Халыма, бу Халыма уонна Индигир улуустарыгар диэххэ наада, особенно. Онно даже нулевой, плюсовой градустар буола сылдьыбыттара. Онтон бу билигин дьэһин халлааммыт иһин хиттэ диэххэ наада, бэйэтин бу тымныылар биэрдилэр. Муус халыҥ, дьэ халыҥаан эрэр улаханнык, ол иһин үлэбит дьэ дьэ барда күүстээхтик. Ото үлэҕитигэр туох ыарахаттар, туох кыһалҕалар көрсөллөр билэн Оттон ити эппитим курдук күһүн сылаас, халлаан сылаас баҕайы буолан муус тоҥооһуна, муус халыҥааһына бытаан байтык барда. Онно сир эмиэ тундра сир усунан бытаан байтык ирдэ. Э тоҥно, ириэнэх байхатар. Ол иһин быйыл туохпут үлэбитигэр ону көрүстүбүт. Ол иһин биһи переправалары, например, илиибитинэн уонна кыра техниканан ыраастаатыбыт быйыл. Тобу хаартыскаларын көрөр буоллахха үгүс элбэх дьон сэргэттэн үлэлиир, техника бөҕөтө, оттон төһө элбэх тустаах киһи үлэлиир билигин тэрилтэҕэ? Билигин тэрилтэбитигэр 200-тэн тахса киһи үлэлиир. Онно оссояттан биһи үлэһиттэрбит основной бу хопардар, трактористар буолаллар, онно дорожный мастердар. То техниканан хааччыйы өттүгэр хайдаҕый? Техниканан хааччыйы өттүгэр үчүгэй диэххэ наада. Тоҕо этэргэ биһиги бу тэрилтэбит дорожный фонд фондтан үбүлэнэр. Аха, үбүлэнэр. Ол иһин биһи хылаайы хылаайы хайыбыт техника атлаһан иһэбит. Техникабыт ол иһин хаҥардан иһэбит, атлаһан иһэбит, эбии техникалары ылайылабыт. Очону хе вахтовай курдугунан жаапылаады маннык көһөн Көһүү ботах. Например, бу улуустарга, улуус центрдарыгар биһиэхэ производственный базалардаахпыт. Онно ол онно олорон үлэлииллэр. А так бу үлэбит барааһыныттан суолга тахсаллар. Техника, например, неделя, икки неделя курдук дальше курдук үлэлээн үлэлиир дьаллар. Хоту ытар улуустар бары киирэллэр. Этэн аһарбытын курдук 11 улуус, 11 улуус. Эбии уонна Арктика. Аха, онно отон ол ол 11 улуус иһигэр Арктика Арктика эмиэ киирэр. 11 улуус иһигэр. Өссө кэҥиир былааннааххыт то бу тэрилтэҕит? Кэҥиир былааннаахпыт. Ол курдук билигин биһиэхэ Орто Халымаҕа, Муомаҕа сасыр сасырга то гаражтар тутулла тураллар. Онно биһи билин кэҥээммит, онно база арынаммыт өссө улаатыахтаахпыт. Онно эһиил өссө Эбээн Бытантайга Саккырыырга эмиэ хайар филиал арыйаарыбыт былаанныы сылдьыбыт. Ото те филиаллар, салаалар арыллаллара холобура туох түмүгү үтүө түмүктэри аҕалыахтарай холобура бу холобура Саккырыырга, Эбээн Бытантайга. Ити түмүктэрэ диэн таһамтан бастакытынан үлэ миэстэтэ тахсар. Оны биһинне үлэбитигэр олохтоох дьону ылаатыбыт. Оны олохтоох дьону ыламмыт, үөрэттэрэммит бу туохха суоппар буоллун, тракторист буоллун үөрэттэрэн кинилэри олохтоох дьоннору ылабыт. Онна биһи эбэм бытантанга биһиэхэ арыйдахпытына туохпутугар утары баатаҕай онно саккырыыр утарыта үлэлээһин барар. Утары үлэлиир. Чоҕун икки өттүттэн чоҕуна үлэ более түргэтиир. Кырдьык отон бу тыйыс условияҕа үлэлиир бу бачча тымныыга билигин суолга иискэ үлэлиир олус диэн сэрэхтээх уонна эппиэтинэстээх буоллаҕа дии. Онон мээнэ киһиттэн ылла даҕаны үлэлээбэт. Онон бу улахан тэрилтэ өссө инникитин уонна биир-икки тылынан туох этиилээххиний бу инники сыллар соруктар? Инники сылларбыт соруктарбыт диэн биһи техникабытын хаҥардааһын, онно эбии улуустарга киирэн биэрээһин. Онно оттон биһи биһи сылбыт сорукпут диэн суолу үчүгэй качестволаахтык оҥорооһун булар. Сөп Николай бу сэрдэ кэлэн ыалдьыттаабыккар биһиэхэ олус интэриэһинэйи туһалааҕы кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буоллун өссө даҕаны кэлэ тураарыҥ. Махтал. Күнү көрөөччү билин кылгас реклама тохтобул ол кэнниттэн биһиэхэ дьэ бу быйыл Үрдэл музыкальнай премия финалистара кэлэн ыалдьыттыахтара онон ырыа аргыстаах биһи доҕотторбутун сотору кэминэн быһа эфиргэ көрсүөхпүт. Бииргэ буолуоҕуҥ, саҥа күн биэриини көтүтүмэҥ. Өссө төгүлүкэ сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн ахсынньы 19 күнэ чэпчик, чэбдик чэппиэр. Чэппиэр буоларыттан биһиги биэрбитин салгыы ыытабыт. Ахсынньы алтыс күнүттэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа биһиги ханаалбытыгар Бай диэн саҥа биэрии тахсыбытын көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ, буолтун сахам син олохтоохтора. Эһиги инитигэр бай биэрии. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэрии. Биэри аайы саҥа үлэ, саҥа идэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада дии. Кэлэ дьон да. Ити курдук эдэрдии эрчимнээх уолаттар саҥа биэригэ бэйэлэрин оттон кылааттарын киллэрэ сылдьаллар олус интэриэһинэй быһыылаах онон көтүппэккэ көрөрүҥ доҕоттор. Дьэ тыа сиригэр бэйэ дьыалатын арыйан үлэлиир ыччат кэккэтигэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр олохтооҕо Олег Васильев киирсэр эбит кини илиитигэр дьоҕура уонна Намнааҕы педагогическай колледжка ылбыт үөрэҕэ бу дьыалатыгар хайаатар даҕаны туһалыыр. Ото итиэннэ кини социальнай контракка ылсыбыт программатыгар киирсэн ылбыт көмөтө бу дьыалатын арыйарыгар күүс-көмө буолла. Сиһилии кэлэр устууга Екатерина Эверстова кэпсиир. Олег Васильев бу сыаҕар олоппоһу, остуолу, ыскаабы оҥорон таһаарар. Дьон истиһэн бэйэтин баҕатынан мебель сакаастаан мастерскайга үлэ хара баһаам. Былырыын соцконтракт ылбытым. А так уһаммытым 5-6 сыл буолла. Бастаан бу уһанарбын диэн дьиэбэр газ киирбэтэ. Ол иһин онтон ылтааммын тугун мэнэх олоруом да диэммин аны дьиэбиттэн барар кыам суохпа. Ол иһин оннук биир сыл, биир-икки сыл курдук оннук уһаммыта буолбутум. Кыһалҕаттан аа. Онтон уже постепенно оннук уже доходтаабыт диэн бүччү оннук үлэлээн киирэн барбытым. Бэйэҥ оҥорбут оҥоһуга хаһан баҕар сыаналанар. Оннук. Үлэҥ туһугар сүрэххин, санааҕын ууран миэбэлин бөҕө-таҕа буоларыгар кыһалларын биллэр. Биллэн турар, уһанар киһиэхэ туттар малыттан, тэрилиттэн саҕаланар. Эн курдук дьыаланы саҕалыырга туох инструменнар наадалар биһиэхэ баҕас инструменнаргын билиһиннэрэр. Потенциалочный диэн бар. Бу маннык надо, обязательный. Тугу оҥороруй? Бу буоллаана хаптаһан быһаҕын. Прямой угол, онно сытыары эрбиэххин сөп. Оннук уголлаан иин быһарга. Төһө сыаналаах буоларый? Бу приблизительно 100 тыһыынча курдук буолар. Сөп, онтон салгыыр. Бу буоллаана станок ким Бош диэн циркулярный станок. Бу буоллаана быйыл ылбытым. Бу буоллаана оттон үчүгэй эбит. Эбиэскэй тухтадар үчүгэй эбит. Бу буоллаана сыаната аҕыс тыһыынчалаах. Бу буоллаана устурус рейсмус. Бу буоллаана эмиэ обязательный. Хайаан да надо. Бу буоллаана приблизительно где-то 30-35 тыһыынча курдук буолар. Уонна ленточный эрбии бар. Бу не обязательный, но хим бир үлээн кыратык чэпчэтэр. Бу буоллаана где-то эми хүрбэһэттэн тыһыынча курдук буолар. Токарный станок бар. Бу буоллаҕына урут ылбытым. 10-15 тыһыынча курдук дээн ылбытым. Бу буоллаҕына дрель бар. Бу чэпчэки где-то хэттейин тыһыынча курдук буолар. Саҕалыырбар бу мебель оҥорор сыаҕын арыйарбар олта 200 тыһыынчанан кырата. Кырата. Сөп, онтон ол туохпун төһөнөн сабабыный холобура скоппун. Икки шүдү айтахына 200 ыйынан аламы. Үлэ уох диэн булуохтах буолаа дии Оннук ба. Үлэлин баҕарар киһи үлэл бар баҕыл. Туох хайысха, туохха талааннаххын үлэлии хатыым. Баҕа санаа киһи баҕата наада буолуо дии. Оннук ба, баҕа санаам бар. Онон куттанан-толлон турбакка саҕалыахха эрэ наада. Саха сатаабатаҕа суох, киһи кыайарын эн да кыайыахтааххын диэн санаанан салайтаран эдэр уус мастарскыайын киин сир Дьокуускай диэкитэринэн кэҥэттинэр соруктаах ити курдук үлэлии-хамсыы сылдьар. Екатерина Эверстова, Илья Жараев, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Дьэ Үөһээ Бүлүүттэн ити курдук саҥаттан саҥа устуулар кэлэ тураллар. Оттон биһи биир идэлээхтэрбит ити курдук ааспыт нэдиэлэҕэ бэрт ситиһиилээхтик Бүлүү улуустарыгар бараннар айымньылаахтык үлэлээн кэллилэр. Биһиги эпиирбитигэр дьэ эҕэрдэлэр көтөн кэллилэр, ааҕан тиэрдэбит, дорооболорун эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ. 61 сааһын туолбут Сунтаар улууһугар Тойбохой нэһилиэгэр баар эдьиийбитигэр Иванова Раиса Константиновнаҕа. Раиса Константиновнаҕа эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр түбүктэргэр үтүө ситиһиилэри, аймахтарын чороту аҕа ууһа бэйэлэрин эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Дорооболорун кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан диэбиттэр бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин Надежда Гаврильевнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэ ситиһиилэри, уһун дьоллоох олоҕу диэбиттэр. Мааҕын оттон биһиги кылгас реклама тохтобулга тахсыахпыт иннинэ этэн аһарбыппыт. Дьаккуор ыарыыта республиканы республикаттан аймаата диэххэ сөп, тарҕаныах курдук. Онон бу куор куһаҕан ыарыытыттан хайдах гынан сөпкө харыстанабыт, хайдах гынан биһигиттэн бу ыарыы ыарыыга ылараары гыммыт дьоноттон хайдах сэрэтэр үлэлэри ыыталлар. Ол курдук 4-2 38 97 түлүпүөҥҥэ күндү көрөөччүлэр интириэһиргиир ыйытыылаах буоларгыт эмчит рубрикаҕа эриэн кэлиэххитин сөп. 4-2 38 97 Тустаах ыалдьыкка бэйэҕит ыйытыыгытын биэриэххитин сөп диэн. Уонна то бу биһиги илиибитигэр тутан турабыт бу үрдэл статуэткатын Саха эстрадатын оттон биир соҕотох премията буолар буоллаа дии. Тохсунньу төрдүс күнүгэр бу бириэмийэни ким ылар эбит бу туһунантан биһиги ол күн билиэхпит. Оттон тохсунньу төрдүс күнүгэр буолар олус элбэх номинациялаах кыргатык сэгэтэн этэрэй булахха бастыҥ ааптар, бастыҥ мелодист, бастыҥ доҕуһуолдьут, бастыҥ видеоклип номинациялар бааллар. Икки муҥутуур кыайыылаахтар бааллар. Биллэрин курдук ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа анал бирииһэ уонна куоластааһын түмүгүнэн саамай элбэх лайк хомуйбут ырыаһыт буолар буллаага. Оттон бүгүн биһиги ыалдьыттардаах кэлэн олоробут. Ол курдук Үрдэл бириэмийэҕэ бэйэтин ырыаларын бэлэхтээбит итиэннэ дьон кутун сүрүн туппут ырыаһыттар, финалистар ол курдук Арыйаан уонна эдэр толорооччу Василий Тимофеевич Үтүө Дьэ бастатан туран эһигини эҕэрдэлиибин бу финалга киирбиккитинэн дьэ настроение хайдаҕый, төһө бэлэмнэнэ сылдьаҕытый? Үчүгэй. Тэһин төбөлөммүн. Ария. Аты бу музыкальный бириэмийэ үрдүл бириэмийэтэ Сахабыт сиригэр биллэн турар бастакы оннуттан инники күөҥҥэ сылдьар бырайыак буолар. Онон бу тэрээһиҥҥэ мин эмиэ финалга киирбиттэн үөрэбин. Онуттан куоластаабыт дьоннорбутугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Онуттан бэлэмнии бара турар диэн этэбин. Онуттан төрдүс чыһылаах кэллэххитинэ көрөөрүн. Онуттан бука барыгытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Хаһыс төгүлүн кыттаҕыный Арыйаан? Мин уопсайа төрдүс төгүлүн кыттабын, оннуттан үһүс үс финалга үс статьялка бар бардым. Олус үчүгэй. Оттон ырыаҕа туһунан турук кэпсэтиэхпит. Оттон бу Василий дьэ эн бэйэн тускунан кэпсээри көрөөччүлэр билбэттэрэ буолуо, хантан сылдьаҕыный, кимтэн кимнээххиний? Мин Үһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Нулаптым. Оттон уопсайынан уруккаттан ыллыыбын, иккис класстан ыллыыбын. Билигин тугунан дьарыктанаҕыный, ханна бааргын? Билигин дойдубар баабын пока. Үлэлии дьон. Дойдугар үлэлии. Бу хасааскыттан ыллыгын диэти? Иккис класс. Иккис класс. Оттон үрдэлгэ киириэ мин диэн ханаа баарта, толкуй баарта бу ырыаҕын дьэ хайдах сыллаах хоруктаах радио аҕалан биэрдин дьэ олох хит буолуо диэн аҕалан биэрбитин дуу эбэтэр мээнэ Просто радиоға иһитиннэр эрэ диим хайабыт. Иһитиннэр эрэ диим. Арай кыралаан истэн киирэн барбытын хакаастыыр буолбуттара да. Эмискэ эрибиттэрэ. Ырыаларгын бэйэн аяҕын дуу эбэтэр Бэйэм айабын. Матыыбын тылын бэйэм айабын. Хайдах ырыаны айар биккини? Иэйиин киирдээн холобура хайдах матыып тахсар эйиэх? Тон арааны Холобур саха уонен хороор аяхаччыбын. Хороор дьиэбэр таарам гитара гитаралаах атаммын. Гитара оонньуугун? Аһаня. Дьоттон бу иннинэ оттон улахан бу курдук бириэмийэлэргэ конкурсарга кытта илик буллаҕын. Төһө долгуйаҕыный? Хайдах бэлэмнэһэ дьааны дьаан? Долгуйам. Тэһин Холобура, доҕотторун, чугас дьонун иһин сүбэлииллэр, амалыыллар дуо, тугу эрэ холобура, таҥас өттүгэр, образ өттүгэр иһин. Артыыс киһи ылла даҕаны сыанаҕа тахсыбат буоллаҕа, туох эрэ образтаах иһин буолар. Ону холобура хайдах туох толкуйдаах? Тон сүбэлээн тон долгуйума индилэр. Таҥаһа өттүнэн көмөлөһө оттон. Сүбэлээн. Сөп. Ариан, оттон эн тустууктар га аналлаах ырыаҥ киирбитэ дии. Дьэ бу ырыа туһунан баҕас кэпсээрэ. Тимирхан Кондаков диэн Бүлүү хоһоонньута бар. Киниттэн хоһоон сакаастаан ылбытым. Онуттан хайаат ол хоһооҥҥо матыып уураммын бу былырыын ырыа суруйдаам дии. Ол ырыабыттан радиоҕа биэриппэр дьонтон биһирээбиттэр. Онуттан бу үрдэл музыкальный бириэмийэ кирдээди. Тыл спортсменнар тустууктарга наан хоруйбутум. Тустууктар дьолох биһирэбиллэрин ылыан ылла диэн спортсменнар балары ити ырыанан дьарыктаналлар быһылаах. Ити ырыаны сөбүлээннэр ти фонограмматын билин көрдөөн ыллар. Онно ти аһаҕас турнирдар, Онно ылыллар. күрэстэр Онно эн ытаан көҥүллүүгүн. Көҥүллээн. Любой ырыабын ытыахпын сөп Владя холор каятын Онон дьэ күндү көрөөччүлэр Арыйаан ханнык баар ырыатын эһиги ылыаххытын сөп эбит диэн да. Ырыа ылланаары ылланар айыллар. Айыллар Владя. Ото бу иннинэ үрдэлэргэ ханнык ырыанан кытта сылдьыбыккын? Бу иннинэ Исай Брызгалов репертуарыттан Дойдум дьоно диэн ырыатын ыллаабытым былырын. Онно финалга эмиэ киирбитим. Ол иннинэ буоллаҕына Махтал ырыатыйан Галина Шахурдина ырыатынан киирээдьибитим. Ол иннинэ Сайын диэн Бүтүмэ бу сайын диэн ырыалаах этибит балтыбын кытта. Ол ырыабыт финалга киирбит эмиэ. Ол үчүгэй баайыр этэ дии. Үчүгэй хайыҥылыы. Хайыҥылыы киһи үөрэр көрөр ырыата дии курдук. Онтон бэйэҕит бу кыттаары дьаҥҥыт туох анаан туох аналаахытый холобура? Тугу тиэрдиэххитин баҕараҕытый көрөөччүлэргэ? Бастаан туран кырдьык куоластаабыт дьоҥҥо буоллаҕа дии. Эһиги куоластааҥҥыт бу кэлэн олордохпут буоллун. Онуттан ырыа хаһан баҕарар сахалыы куттаах ырыа бу биһиги сахаларбыт быһыытынан сахалыы ырыаны истиэххэйин диэн ыҥырдаан буоллун. Онуттан хас биирдии дьиэҕэ холобур ырыа барыта баар буолан ыллана сырыттын курутун хаһан даҕаны уостубатын диэн этиэхпин баҕарар. Василий? Тон эмиэ махтанабыт этэ. Күндү көрөөччүлэрбэр, күндү истээччилэрбэр. Эйгэр бар буолан манна кэлэн ордоом. Бастыгым кыттабын тон Отон дьэ билигин хадыра туох буллаҕа диэхэ кырдьык ыллыахпын сөп эбит дьон көрдө иһиттэ аһаа биһирээтэ билигин бу чугас доҕорбор диэн ырыабын хакаастыыр буоллулар диэн эттин онно хайдах инникитин өссө айыах тутуох иэйии киириэх түгэннэр үөскүөхтэрэ билигин элбэх ырыа айыллына буолла финалга ааспыккын билэн баран Оо, сенен эрдэттэн ырыа уруйум. Элбэх Хас ырыалааххыный билиҥҥи туругунан? Билигин аҕыс ырыалаахпын. Аҕыс ырыалаах. Тахсыбыт Номнуо аҕыс ырыалаах. Арыйаанын бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕын өссө ырыа таһынан? Ырыа таһынан билигин управление по физкультуре и массового спорта ГТО норматын тутабын. Оннуттан ол онно киһи кэлэҥин нормаан туттаран булла. Холонон көрөҕүн. Та кэлэн киирээрин стадион туймаада барбыт. Хибэ төрүс кабинекка Ариан кэллиитин үөрэ-көтө көрсүөҕүм. Оннуттан туох ирдэнэрин бартын сиһили кэпсээн биэрин. Ча ырыа куттаах биһиги ыалдьыттарбытыгар махтал, үрдэлгэ бу тохсунньу төрдүс күнүгэр дьэ ох курдук оҥостоҥҥут үчүгэй баайдык отон көрөөччүлэр дохсун тыстарын тыаһыгар уйдараҥҥыт өссө айар үлэҕэ кынаттанан тахса турдун ситиһиилэри баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит оттон биир кылгас реклама тохтобулунна эҕэрдэни ааҕабын тапталлаах эһэбитин, аҕабытын Винокуров Николай Сергеевиһы бочуоттаах Эдьигээн олохтооҕо буолбут үөрүүлээх түгэнинэн анал аат ылбытынан эҕэрдэлиибит. Антонина Николаевна оҕолорун, сиэннэрин илдьиттэрин ыппыттар. Билигин реклама. Дьокуйду көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан Дьокуускайга чопчу бириэмэҕэ час төрдөн 5 мүнүүтэ маныаха биһиги саҥа күн биэрибитин салгыы ыытабыт. Билигин буоларын курдук күн-дьыл билгэтэ тахсар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүскү температура 39-42 градус тымныы. Илин эҥэр 41-44, соҕуруу улуустарга 29-30 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 33-42, Өлүөнэ алын тардыытынан 42-43, арҕаа улуустарга күнүһүн 29-34, Халыман Дэгиир 34-9 градус тымныы. Дьаҥга 38-48, хотугулуу арҕаастар улуустарга 24-38 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда алта чааска температура Гимеин оройуонугар 4-3, аэропорт оройуонугар 4-6 градус тымныыта. Салгын баттааһына 700-500 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-3 метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 39-4-1 градус тымныы диэн күнү, дьылы кэтээн көрөөччүлэр билгэлииллэр. Онотон иһитиннэрии киирбитинэн сарсыарда 4-6 градус тымныы буолбутунан сибээстээн бастакылартан бэһис кластерыгар диэри оҕолор үөрэммэттэр, ону таһынан эбии үөрэхтээһин эмиэ көҥүллэммэт диэн иһитиннэрбиттэрэ. Отон бу ааспыт нэдиэлэлэргэ республикабытыгар Саха сиригэр икки бырыһыннаах чэпчэтиилээх ипотека ыларгаттан түгэн үөскээтэ диэн бары бэркэ диэн билэҕит. Ол курдук аан бастакынан дьэ Дьоллоох Дьокуускай куорат олохтооҕо Изабелла Лебедева ылла. Ахсынньы 18 күнүгэр кирэдьиит дуогабарыгар илии баттаата, икки өрүттээх сөбүлэҥ республикатааҕы ипотека агентствотын кытта түһэрилиннэ. Бүгүҥҥү туругунан манна хайыы-үйэ аҕуһан сайаапка киирэн сытар эбит, олортон түөрдүн аҕыһа бигэргэннэ, программа кыттааччылара саҥа квартираларын көрдүүллэр. Кинилэртэн аан бастакынан этэн аһарбыппытын курдук Изабелла Лебедева дуогабара бигэргэннэ. Санатар эбит буоллахха, чэпчэтиилээх ипотекаҕа 36-ларыгар диэри саастаах эдэр ыал эбэтэр сокуоннай сааһын туола илик аҥардас төрөппүт киирсиэн сөп. Кэргэниилэр саахсаланан ыал буолан олорбуттара биир сылтан ордубут буолуохтаах. Маны тэҥэ Уһук Илиҥҥи гектар программанан дьиэ тутууга син ылбыт дьон хапсаллар. Кинилэргэ саастарынан хааччах суох, тустаах программа 5 сыл устата үлэлиэҕэ, ипотека болдьоҕо 20 сылга диэри буолар, бэриллэр кирэдьиит суумата муҥутаан 6 мөлүйүөҥҥэ диэри тиийиэн сөп. Маҥнайгы төлөбүр ипотекалаах кирэдьиит 20 бырыһыаныгар тэҥнэһиэхтээх, ийэ хапытаалын туттуохха сөп. Ото бу күннэргэ Аммаҕа сүүрбэһис үйэ уһулуччулаах режиссера, Саха театрын салгын кутун саргыласпыт, төрдүөнчэ сыл тиһигэр быспакка театр илгэлээх айымньыларын туруорбут, РСФСР уонна Саха СССР үтүөлээх артыыһа Федот Потапов быйыл төрөөбүтэ 90 сылын бэлиэтээтилэр. Федот Потапов 1929 сыллаахха Амма улууһугар Абаҕа нэһилиэгэр күн сирин көрбүт. 15 саастаах Сөдүөт Потаповы биир дойдулааҕа, норуот ырыаһыта Устин Нохсоороп кини инники кэскилин өтө көрбүт курдук Саха драм театрыгар ыҥыран киллэрбит. Ол онтон саҕаламмыт кини айар үлэтэ. Күн бүгүн Аммалар Федот Потапов сырдык аатын сүрэхтэригэр илдьэ сылдьан, кини аатынан араас таһымнаах тэрээһиннэри тиһигин быспакка ыыталлар. Кини аатын сүгэр Амма нэһилиэгин культура киинин иннигэр Федот Потапов сквер арыллан, олохтоохтор биир сөбүлээн сылдьар сирдэринэн буолла. Фойеҕа киирдэхпинэ сылын аайы туох эрэ саҥа киирэр, туох эрэ саҥаны толкуйдаан били тугу эрэ туруораллар, наһаа үчүгдүк истиҥник көрсөллөр, сибэкки токуру кэлбээн иһэр, киэркэйэн иһэр тиэргэн. Быйыл кэлбиппит ыччат оҕо быычакаайык оҕолор кытта били кэннигэр детская площадка аһыллан игиннэ. Хайда эрэ бу биир Аҕабыт соҕотох соҕотоҕун бүүһэ турар курдук буолбатах. Ыччаты кытта, дьону-сэргэни кытта турар курдук хайдары үчүгэй баҕайы. Уонна ити ыскаамыйалар бааллар, онно дьоннор кэпсэтэ олорор буолаллар, оҕолорун кытта үчүгэй баҕайытык сынньана олорор буолаллар. Ол иһин буолан наһаа үөрэбит. Онтон бу күннэргэ Федот Потапов төрөөбүтэ тоҕуһун сылыгар анаммыт тэрээһиннэр чэрчилэринэн Амматааҕы сынньалаҥ киинигэр кини аатынан саҥа саала сүрэхтэннэ. Биир өттүгэр дьиэ кэргэнэ, онтон өссө биир иккис истиэндэбит доҕотторун кытта диэн, үһүс истиэндэбит ото бу оонньообут спектакльлэрэ, туруорбут спектакльлэрэ диэн темалааммыт туруордубут. Кини аата биһи кулууппутугар 1997 сыллаахха Дмитрий Федосеевич Наумов улууска аҕа баһылыктыы олордоҕуна бу Федот Потапов аатын биһи кулууппутугар иҥэрбиттэрэ. Ол кэнниттэн оттон бу биһи билигин билиҥҥээҥҥи ылы кини аатын сүгэммит, оттон үлэлии-хамныы олоробут. Федот Потапов олоҕун аргыһа Саха СССР үтүөлээх уонна Саха Республикатын народнай артыыһа Зоя Петровна Багынанова кэргэнин сырдык аатынан ыытыллар тэрээһиннэригэр олус долгуйан туран кыттар. Бүгүн миэхэ олус долгутуулаах күн буолла. Биримээнэ таҥас толоруттар кыаҕа суох бу биир мероприятиеттан иккис мероприятие кэлии барыта үөрүүлээх долгутуулаах Аммаҕа Абаҕаҕа наһаа үчүгэйдик тэрийбиттэр ити оскуола оҕолорун фестивалларын түмүктүүр туга. Онно бараммыт наһаа үчүгэй ити Евгения Попова туруорбут остуоруйата дьол көтөрө Тараховский улахан сыананы биэрдэ итиннэ. Онно буоллаҕына ким Федот Потапов Учурдааҕы сааһым диэнинэн дьүүйүү оҥорбуттар барахсаттар. Онон барыта наһаа соһуччу долгутуулаах. Федот Потапов үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин чэрчилэринэн улуус народнай театрдара икки күн устата бастыҥ туруорууларын олохтоохторго бэлэх ууннулар. Саҥа күҥҥэ Амматтан Лилия Яковлева, Тамара Сметанина, Михаил Мшанов. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. Сардаҥатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Саха Республикатыгар Роспотребнадзор управлениета иһитиннэрбитинэн ахсынньы бэһис уон бэһис күннэригэр сүрбэ биир киһи, 19 улахан киһи уонна түөрт оҕо корунан ыалдьыбыттара бэлиэтэнэр эбит. Дьэ бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ Евдокия Сидорова, Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа оҕо отделениетын сэбиэдиссэйэ. Дьэ бу куор ыарыы биһиэхэ тун соһуччу кэллэ диэххэ наада. Бу ыарыы туохтан сылтаан тарҕанар? Үтүө күнүнэн. Бу ыарыы буоллаҕына урут прививкаламматах эбит буоллахпытына ыалдьыахпытын сөп. Вирустан вирус салгыҥҥа вирус кэлэриттэн саҕаланар буоллаа дибит да ол аата прививкаламматах киһи ол вируһу хантан эрэ көрсөн аҕалан биһи обществобытыгар киллэрээһинэ. Ото ти прививка хас сааска бериллэр? Прививка буоллаҕына национальный календарь диэн бар 14 сыллаахха приказом биле Минздрава хайыммыт. Ол прививканы биһи оҕоҕо биир сааһыгар туруорабыт, онкойбутун иккистээн алта сааһыгар туруоруохтаахпыт. Ол прививкаларын ханнык эмэ түгэнинэн, ханнык эрэ биричиинэнэн ылбатах түгэннээх буоллаҕына, бу оҕо риск диэн баар буолар буоллаа дии, ыалдьыан сөп. Оннук же улахан киһи холобур прививкатын ылбакка сылдьар буоллаҕына, эмиэ бу вируһу көрүстэҕинэ кини ыалдьар кыахтаах. Онтон бу куор ыарыы грипп вируһун курдук тарҕанар дуо? Салгынан тарханар, как раз кини именно бу салгынынан тарханар ыарыы. Холобур, ыалдьа сылдьар киһи вируһу таһаарар салгыҥҥа, ыалдьар кэмигэр до высыпания таһаарар түөрт күн уонна бу ымынах таххыбытын кэнтэн өссө түөрт күн таһаарар. Хэп бу вируһу ол аата ыалдьыбыт киһи хаама сылдьар буоллаҕына обществоҕа кини опасный курдук буолар, то есть кутталы үөскэтэр. Хэп. Чабыстаан бу хайдах буоларый? Ыалдьыбыт киһи хайда билэрий? Ыалдьыбыт киһи инкубационный период диэн баар. Хэп бу маннык ырыларга ол аата кини где-то 5-7 күн бу тугунан ыалдьыбытын билбэккэ сылдьар. Онтон ыарыыбыт саҕаланар обычнай хөтөл курдугунан хаҕаланар, сыҥтаныан сөп, конъюнктивит үөскүөн сөп. Где-то төрдүс, бэһис күнүгэр үһүс да буоллун, хорох кимҥэ эрдэлиэн эмиэ сөп буоллаҕа дии, араһынайдыыр иммунитекыттан сыып таххар. Ол сыып таххыытыгар, ымынах тахсыытыгар киһи температуралыыр. Сыппыт буоллаҕына арый атын атын ыарыылартан холобур били киһи бэйэтэ өйдүүрүн курдук гына билиин элбэх вирус баар салгыҥҥа хэп. Сыппыт буоллаҕына төбөбүтүттэн сирэйбититтэн саҕаланар уонна аллара түһээн иһэр этапность диэн баар буолар сөп. Аха. Оннук же хаҕаланан баран түөрт күн высыпайдаан баран, то есть онката барыта этигэр тахсан ымынаҕа тахсыбытын кэнниттэн түөрт күнүнэн төттөрү оннук хирэйтэн хаҕалаан сүтэн киирэн барар. Ити характернай өттүтүн эттим. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, эрийдилэр. Алло. Алло, дороба, түһэс сэрдана, ким диэҥҥиний, вопроскун истэбит. Алло. Дороба. Үтүө сарсыарданна. Кэл бу чапаратына, конечно, паанна беспокоегына Бу туох диэри гыммыккыный? Хор ыарыы туһунан кэпсии олороллор дьиэ олороҕут дьиэ ону бастакы стадиятын ки ыарыйдаан хайдах билиэн сөбүй да? Ону ити гриппка майгынныыр диигит оттон. Сөп баһыыба. Тетен хардыы. Вопроскут иһин, вопроскут иһин махтал. Бу бастакы стадията диэн ыарыы саҕаланааһынын холобур билбэт киһи билимиэн эмиэ сөп. Биһиэх сыып эрэ таҕыстаҕына билиэхпитин сөп. Ымынах эппитиэр ымынах таҕыстаҕына уонна температуралаатахпытына быһаарыахпытын Отон сөп. бу дьон Ол иһин бырааска көрдөрөллөрө туһустаах дьоҥҥо көрдөрөллөрө наадалаах. Ордук диэн. Ордук. Ото профилактика өттүнэн туга диэн этэй холобура общественный Профилактика диэн наһаа наадалаах туох һэ. Холобур биһити тустаах дьоннор профилактиканан дьарыктаммаппыт эбитэ буоллар, билигин маассабай ыалдьаһытыахтаах этибит сөп бары. Вируспутун вируспут буоллаҕына холобур грипп киэнин көрүстэхинэ биэһин бырыһыан ыалдьар эбит буоллаххына, бу һырыыга буоллаҕына тоҕуһун бырыһыан ыалдьаҕын. Көрүстэххинэ ол аата гарантированно ыалдьаҕын диэбит курдук һэп. Онон кутталлаах. Ол иһин биһи профилактиканан дьарыктанабыт. Профилактиканы эппитим курдук оттон биир уонна алта ааспытыгар ылабыт сөп. Онтон билбэт дьоннор, холобур, бу ылбыттар эбит дуу, ыалдьыбатах дуу диэн темалаах, оттон вопростаах дьоннорго этиэхпин баарабын, олор лучше ылыннар диэхпин баар. Ото биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабын, быһа эфиргэ үлэлиибит эрийиҥ 4 2 38 97 бэйэҕит интириэһиргиир ыйытылардаах буллаххытына бырааска биэриэххитин сөп түгэни мүччү тутумаҥ дьэ биһиги куор ыарыы туһунан кэпсэтэ олоробут дьэ отон куорунан холобура киһи ыалдьар түгэнигэр бу ыалдьа сылдьан прививка ыллаҕына хайдаҕый Ханнык баҕар прививканы ыалдьа сылдьар киһиэхэ туруоруллубат. Ол иһин холобур сыҥтанан хөтөллөн баран сылдьар буоллаҕына кини лучше хаанын аналиһын туттаран көрүөн наада. Ол туттардаҕына киниэхэ көстөн кэлэр. Бу кини ыалдьа сылдьар дуу или аһардан баран мээнэ грипптыы сылдьар дуу? Сөп биһиэхэ аттан ыйытыы киирдэ дииллэр. Истиэххэйиҥ. Браво. Браво. Драба, драба истэбит. Туох ити куор туһунан ити кэпсии олороллор. Онно мин уолум биэһин иккитин туолаары сылдьар киһи баар. Олох оҕо даҕаны ыалдьыбатаҕа. Булатайтан эрийэбин. Ону хайдах ылыы хайдах кини Вопроскут иһин улахан махтал. Бу биһи программа быһыытынан 35-тэригэр эрэ дылы прививкалыыр сөп. Ол гынан баран кини биэһин икки астах киһи. контактыыр түгэнигэр, то есть обществоҕа үлэлиир, наһаа элбэх сиргэ сылдьар түгэнигэр кини бу вакцинацияны кэлэн ылара туһалаах буолуо этэ. Ото холобура Или анализ туттарды. Корунан саастаах киһи ыалдьан хаалар түгэнигэр бу ыарыыны аһардара төһө ыараханый? Саастаах киһи ити вопроскут наһаа оруннаах хэп. Оҕо ыалдьара ити картинаҕа э мин кэпсээбитим курдук түргэн баайтык ааһан хаалыан сөп. Ровно ини кинигэҕэ оһоруллубутун курдук поэтапно ааһан хаалыан сөп. Онтон улахан киһи киэнэ арыы кутталлаах оҕус буолуон сөп. Осложнение ылыан сөп, то есть ыарыыбыт атын өттүтүгэр кубулуйан тэнийэн бара туруоҕун сөп. Сөп, Евдокия кэлин ылдьытаабыккар махтал, кырдьык. Отон уонна түмүккэ өссө бу биир ыйытыы киирдэ. Куор уонна краснухаттан туох уратылааҕый? Биир икки тылынан. Куор буоллаҕына краснухаттан да хайдах диэн Тэҥнээн көрдөх. Тэҥнээн көрдөххө. Хайдары атын буолуон сөп. Краснухаҕа буоллаҕына бастаан ута сразу температура таххар. Онтон иккис иҥ күнүгэр дьэ ол сыыбайын барар сөп. Онтон буола корга сразу сыып кэлэр онно онтон температура. Сөп күнү көрөөччүлэр биһиги манан биэрибит түмүктэнэр. Евдокия эйиэхэ махтал күнү көрөөччүлэр барытыгар ситиһиилэри көрсүөххэ диэри.